Angalalooq Jens Kielsen nunarsuatta imartaani ukiuni marlungajanni angalasareerluni nulianilu Dorthe Kielsen piffissap ilaani angalaqatigisareerlugu Nuummut ippassaq tikipput. Angalanerput pikkunarnertut isigaara arlaleriarluta sakkortuumik ulorianartorsioratta. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi qitiusumi kigutileriffik tattoqiffiulersimasoq nutaamik taarserneqarnissaa Naalakkersuisunit isumaqatigiissutigisaat piviusunngortinniarlugu pilersaarusiorneqalereersoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain oqarpoq. Nuummi qitiusumi kigutileriffimmi kigutinik narlorissaaneq ingerlanneqaleruttorpoq. Kigutileriffillu pisoqalillunilu tattoqiiffiulernikuuvoq. Uanilu partiit 2023-mi atsioqatigiissutiginikuusaani isumaqatigiissutigineqarpoq. Manna ukiut tallimat ingerlanerini nutaamik illutaassasoq. Nuummi kigutileriffik pisoqalisoornikorujussuaq inissaq tattoqiffiusoq. Ukiunilu amerlasuuni pilersaarutaasarsimagaluartoq, taamaammat taanna sallernut aamma ilanngunnissaa naatsorsuutigivarput. Nuna tamakkerlugu meeqqat inuusuttullu kigutiminnik narlorissartittariaqaraluarlutik Nuummiinnaq neqeroorutaasarnera ukiuni kingullerni isornartorsiorneqartarpoq. Tassa taakkorpiaq eqqarsaatigalugu isumaqatigiissummi ilaavoq, ila ukiut tallimat qulillu iluanni pilersaaruteqassasugut, tassa taakkorpiaat ukua aamma periarfissaqalerniassammata taamaattumik isumaqatigiissummi ilaatitsisugut. Nuna tamakkerlugu kigutinik narlorissaasoqartalernissaa anguniarlugu Nuummi qitiusumik kigutileriffik nutaamik illutaarnissaa pisariaqartoq Agathe Fontain nassuiaavoq. Taanna isumalerujussuugami nutarsarsimanissaa aamma ukua avataaninngaanniit tikisitsillugu narlorissartittussat aamma inissaqartinniarutsigit. Nuummi kigutinik narlorissaanermik neqeroorut ukiuni kingullerni politikkikkut aamma allanngortinneqartaraluarpoq. Maanna kigutinik narlorissaasarneq nuna tamakkerlugu periarfissaalernissaa ukiuni qulini tulliuttuni piviusunngorsimanissaa politikkikkut anguniagaavoq. Nuna tamakkerlugu kigutinik narlorissaanermik neqeroorut massakkut pilersinneqartuuppat ukiumut 19 millioner koruunit missaannik aningaasartuuteqarfiussasoq maannamut misissuiffigineqarnerisa takutippaat. Nuummilu qitiusumi kigutileriffiup nutaamik illutaarnissaa aaqqiissutissatuaasoq Naalakkersuisup oqaatigaa. Ukiorpassuanngortuni sanaliivikkaluartarnikuulluni, unittoortarluni ila aningaasanik immikkoortitsinngitsoorneq peqqutaalluni. Taamaammat kisianni massakkut una isumaqatigiissut soorunami piviusunngortinnissaa taanna pingaartikkakku naammassineqarnissaa naatsorsuutigilluinnarpara. Naalakkersuisullu 20 millioner koruuninik pissarseriasaassagaluarunik ajornartorsiummik aaqqissutaanavianngitsoq peqqissutsimut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Aningaasanilluunniit pissarsigaluarutta passunneqarnissaanut inissaqaratillu, issiavissaqaratillu pippata taava taanna iluaqutaangaarnaviannginnami taamaakkami illutatigut taanna aamma pitsaasumik pitaarnissaq taanna isumalerujussuuvoq. Nuna tamakkerlugu kigutinik narlorissaasarnermik neqeroorutip pilersinneqarnissaa naalakkersuinermik suliallit amerlanerussuteqartut siuartikkusuppassuk Naalakkersuisut taperseerusuttut Agathe Fontain aamma ilisimatitsivoq. Tamannali aningaasanut inatsimmi aatsaat akuerineqaqqaartussaavoq. Peqatigiiffik nammineq piumassutsimik suliaqarfiusoq Mapi tapiissuteqarnerup soqutiginninnerullu amigaataaneri namminerlu piumassutsimik suliaqarusuttunik nassaarniarnerup ajornakusoornera pissutigalugit matulerpoq. Siulersuisut siulittaasuata Laila Berthelsenip tamanna nalunaarutigaa. Peqatigiiffiup matunissaanik nalunaaruteqarnera annernangaarpoq, Laila Berthelsen mailikkut taama ilaatigut allappoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu peqatigiiffimmut tapiissuteqartoqannginnera soqutiginninnerullu amigaataanera pissutigalugu matulerpoq. Tamatumalu saniatigut nammineq kajumissutsiminnik suliaqarusuttussarsiniarneq ajornakusoorlunilu suliffeqarfinnit taperserneqarnissaq ajornakusoorpoq, peqatigiiffiup suliarisai amerlasuutigut oqimaatsuullutillu pisuni amerlasuuni politikkimut tunngassuteqarsinnaasarmata. Nunarput Barcelonamisut Balimisullu iliuuseqalersaarpoq. Nunatsinnimi angalasut unnuinermut ataatsimut 20 koruunimik saniatigut akiliisalersinnaapput. Tamanna inatsisissatut siunnersuummi nutaami Naalakkersuisut tusarniaassutigileruttugaanni allassimavoq. Inatsisissatut siunnersuummi allassimasut naapertorlugit akitsuut takornarianut aamma nunatsinni najugalinnut nunatsinni angalasunut atuutissaaq. Akitsuullu akunnittarfinni, unnuisarfinni aamma ineeqqani attartukkani illuaqqaniluunniit unnuinermut akiliutaasassalluni. Akitsuut 6,8 millionit koruuninik iluanaarutaassangatinneqarpoq, isertitallu nunatsinni kommuninut tallimanut ilaatigut agguaanneqassapput. Inatsisissatut siunnersuut ukiakkut ataatsimiinnermi akuerineqassaguni 2026-mi januaarip aallaqqaataanit atuutilissaaq. Maniitsumi Atuarfik Kilaaseeqqap nutarterneqarnissaanut 135 millioner koruunit Qeqqata Kommuniata aningaasaliissutigereeraluarai suliaq tamaanga killinngilaq. Meeqqat nukarliit Majoriami atuarfeqalissanersut taavalu angajulliit atuarfissaannik nutaamik sanasoqassanersoq Qeqqata kommunalbestyrelsiata isummerfigisussanngorpaa. Naak Atuarfik Kilaaseeqqap nutarterneqarnissaa Qeqqata kommunalbestyrelsiata 135 millionit koruuninik aningaasaliiffigalugulu aalajangiutereeraluaraa suliaq suli tamaanga killinngilaq. Maniitsumi innuttaasut maajip ulluisa 30-ani ataatsimiipput. Qanga meeqqat atuarfigisimasaat Kuutartup Atuarfia massakkut Majoriatut atorneqartoq meeqqat nukarliit atuarfigilissagaat taavalu angajulliit nutaavimmik atuarfiliuneqassasut Maniitsormiut ilaasa kissaatigaat. Tamanna Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortap Maniitsumeersup Karl Lyberthip kommunalbestyrelsip sisamanngorpat juunip 27-ani ataatsimiinnissaani oqaluuserisassanngortippaa. Ataatsimiinnermi imaqarniliartik kommunalbestyrelsimut ingerlateqqippaat, taava ingerlateqqimmassuk taanna imaqarniliaq taanna aallaavigalugu kommunalbestyrelsimut oqaluuserineqarnissaa kissaatiginikuuara. Tamannalu oqaluuserineqassasoq Qeqqata Kommunianik borgmesterip Malik Berthelsenip uppernarsarpaa. Taannali aatsaat juunip 27-ani aalajangiisoqareerpat oqaaseqarsinnaanerarpoq. Maniitsumi angajoqqaat ataatsimeereersut Qanoruumi ilanngutassiaqarpugut. Taanna isuma immikkut atuarfiliutitsinissaq torragisorujuuara. Tassa orniginartinnartorujussuuvoq eqqartugassaqqisorujussuullunilu ilumut. Taamaaliortoqarsinnaanersoq siunissami. Maniitsormiut ilaasa kissaatigisaat Karl Lyberthip ima nassuiaateqarfigaa. Qangaanerusoq maani Maniitsumi atuarfiup aappaa, Kuuttartup Atuarfia. Taanna atuarfittut atuleqqeriarlugu. Mikinernut atuarfittut atulerteqqeriarlugu taava aningaasat immikkoortinneqarsimasut, kommunalbestyrelsimi immikkoortinneqarsimasut 135 millionit atorlugit angajullernut atuarfiliortoqarsinnaasoq nutaamik. Nutaamik atuarfiliortoqassagaluarpat maanna Atuarfik Kilaaseeqqap inissisimaffia aamma arlaannut atorluarneqarsinnaasoq Karl Lyberth isumaqarpoq. Suussagaluarnerput assigiinngitsunik piukkunnartunik immaqa taanna nunaminertut atorsinnaagaluarpoq. Atuarfik Kilaaseeqqami atuartut 345 sumiiffinni assigiinngitsuni maanna atuartinneqartarput. Muslimit ilerfiartut millionilikkaat nunani muslimeqarfiusuni ulluni kingullerni takussaapput. Kiassuarnerali ilerfiartunut kinguneqarnerluppoq. Jordanimi inuit 14-it kiappallaarnerata kingunerisaanik ajunaarsimasut AP allappoq. Saudi Arabiamilu ilerfiartut ilerfiarnerup ulluani siullermi, tassa sapaatiummat, inuit 2760-it kiammik iluaallersimasut peqqinnissamut ministereqarfiup nalunaarutigaa. احنا كسعوديين متعودين بفضل الله والعرب. بس حجاج Saudi Arabiamiuusugut Arabiamiullu sila taamaattoq sungiusimaannarparput. Nunanilli allanit ilerfiat kiarujussuarnera sungiusimanngilaat. Taamaammat siusinik imermik sikunillunillu saaniarluta tunioraavugut. Guuti qujanaq. Nillusaatillu allat aamma iluaqutiginiarneqarput. Assersuutigalugu uku imeq iluaqutigalugu nillusaatiliarineqarsimasut Saudi Arabiami ikkussuunneqarsimapput. Inuppassuillumi ilerfiarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Saudi Arabiami oqartussat naatsorsuinerat malillugu inuit 2 millionit sinnerlugit ilerfiassangatinneqaramik. Bei diesen Kontrollen wurden insgesamt circa 35,5 Tonnen Kokain sichergestellt. Tysklandimi kokainimik aatsaat taama annertutigisumik nassaartoqarpoq. Ikiaroornartormi kokaini katillugu 35,5 tonsi nassaarineqarsimasoq Tysklandimi oqartussat ippassaq nalunaarutigaat. Kokaini umiarsuarni containerinik assartuutini arlalinni nassaarineqarpoq. Nassaarineqartunullu atatillugu inuit arfineq-marluk tigusarineqarput. Kokaini nassaarineqartoq 2,6 milliard euronik, danskit koruuninngorlugu 19,4 milliard koruuningajannik naleqartutut naatsorsorneqarpoq. Das ist ein Schlag gegen die internationale organisierte Kriminalität. Pinerlunniaqatigiinnut nunani tamalaani siammarsimasunut sakkortuumik eqquissaaq. Ikiaroornartunimmi tuniniaasartut tunuliaqutaat pakasarneqangaatsiarlutik paasisaasut sakkortuumik eqqorneqassapput. Angalatooq Jens Kielsen nunarsuatta imartaani ukiuni marlungajanni angalasareerluni nulianilu Dorthe Kielsen piffissap ilaani angalaqatigisareerlugu Nuummut ippassaq tikimmata niuffiorpagut. Maanngarpaleruna. Nuann, tikilersunnguit nuann. Pilluarnaq. Tikilluaqqussoori. Sioraq avaqqupparput Avasissumi. Oqarpunga iilluummut. Soorlu upperinanga ullorsuaq naallugu oqarpianngilanga tupaqqanaara. Tassa ullut pingasuinnaanni nunap isuaninngaanniit maanga. Nunat pingasuinnaat. Tassa. Sinersorsimagaluarput ullut tallimat assigigaluarput. Pingasuinnaat. Jens Kielsen angallamminik killuanik poorskip qeqertaaliassalluni kisimiilluni siornaak juulip 27-ani siulliulluni aallarpoq. Nuannersorujussuuvoq. Tassa qilanaarisimasara taanna pimorusimallugu. Aamma anguniagassaq tusaasimavoq maanna nalunngilarsi poorskip taanna Dorthe tassunngilaasoq aamma taanna torrallakkatsigu. Poorskip qeqertaaniittut ujarassuit atuakkiarineqarsimasut Dorthep inuusuttuaraallunili atuakkami atuarsimasani assut takorusuttarsimavai. Uummaminilli suliariteqqaartussaagami kingorna aatsaat uini ikiffigiartorpaa. Tassa taanna pillugu Jens ornippara. Taava qaammatit pingasut angalaqatigeriarlugu uterama. Taava upernaaq marsip 17-ani Barbadosimi pivunga. Taavalu ullumikkut tassa qaammatit pingasoqqinnaat angallammiissimavunga. Kaajallaagatta taamani. Jensip ukiuni marlungajanni angalanermini nuliani ukiup affaa angalaqatigaa. Kisimiinnerlu sungiulluinnarsimavaa. Tassa kisimiittarneq nuannerpoq, kisianni inuk susassaqartariaqarpoq, qiperuisarsimallunga tassa qisummik. Taava allattuisarlunga kisianni allakkanik, allagavinnik, nalunngisanut, sumit tamanut, tamanittunut, taava umiarsualiviit tikikkaangakit nassuittarlugit, allakkat 25, allagaviit. Angalatoorsuit ukiualuit matuma siorna aamma nunarsuaq kaajallallugu angalapput. Unali angalaneq allaanerulluinnartutut misigisaqarfigaat. Angalanerput pikkunarnertut isigaara arlaleriarluta sakkortuumik ulorianartorsioratta qujanartumik ajunngitsumik naammassivarput. Pisoqartuaannarpoq, avangusunneq ajorpunga. Aamma imakimaannaagami tassa allanngorartarpoq kisianni mianersoraanni uloriananngilaq. Taava avannarparteriaq qaammariartornera naa ilua. Dorthep qaammatini pingasuni angallammi sinittuareerami innarnissani pissangatigaa. Tassa angallammiiginnavikkatta unnummut siniffimmi sininnissaq immaqa eqqumiilaassooq. Sinissinnaassagunanngilatit. Naammaleqaaq! Naammaleqaaq! Tassa, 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 tassa! Jens Kjeldsenip angalanermini 60.000 kilometerit missiliorlugit angalavai. Angalanerannilu oqaluttuassai tusarusulluinnarukkit sisamanngorpat Illermi nuliilu pulaartuulerpata isiginnaarsinnaavasi. Qanorooq naanialissavarput, sumiiffigisanni aqagu ullumimiit aasarpalaarnerussanersoq tassuugu silassamik ilimasaarut saqqummiunneqarpat paasisaqarfiginerusinnaavat. Tamatuma kingorna Illeq aallakaatinneqassaaq. Unnussiorluarisi.